Mae'n amser apelio. Dyfeisio ap ac wythnos yma yn dilyn sŵn botwm. Tudur Owen, wrth gwrs. Beth am ap I bobl sydd yn hoffi gwydred neu ddau? Ni ddim yn hybu yfed, wrth gwrs, jyst ap defnyddiol i'r connoisseurs sy'n mas na. Gair posh ymwaino yw na gyda llaw. Felly, Rhydian, gyda fi'n gynta. Pan ych chi mas, pan ych chi'n yfed, pan ych chi wedi gor-yfed, chi'n dieddol o fynd I rhywle fel Caroline Street, Chippy Lane, pawb yn gyfarfod Chippy Lane yn Gaerdydd, lle mae'r kebabs a'r bwyd afiach. Felly, sy'n ni falle'n dyfeisio ap sydd yn bysio pan ti'n mynd yn agos i'r llefydd fel yna, ac yn rhoi neges I ti. Ti'n cofio trwy ddiwethaf ti fan hyn, ges ti piwb yn y sausage, neu ti'n cofio trwy ddiwethaf nes ti llithro ar sic ar y llawr neu beth bynnag. Felly, rhywbeth sydd yn cadw chi ffwrdd o'r pethau kebab. Ffrind. Ffrind, ie. Sy'n gweud, Dolmei a chibni. Wel, dwi'n mynd lysiwr mawr fel ydych chi'n gwybod. Ti'n licio lysio? Dwi'n licio lysio, ti'n bo. Ond beth sy'n gwylltio fi pryd dwi'n mynd allan am beint I mwynhau yn un efo ffrindiau fi ydy ffenomenon weddol newydd o leds a banter. Allan, leds, let's make some leds, Dyn ni'n heroes, to. A mae'n rili gwylltio fi pryd dwi'n trio mwynhau botal 20 pint o win coch, to. So, rhyw fath o atab I hynna fysa fo, lle, ti'n gwybod pryd mae dod I fewn, licio paint, ia, what you mean, licio paint, mewn 5 seconds, lle. Wedyn, so, unwaith maen nhw'n dechrau necio fo, fysa ap fi yn just yn ail-enwi y gwydr na. So, sa fo'n cael ymlaen, tan sa fo'n boddi yn y pub. Iawn, Tudur yn edrych yn ofnus iawn. Tu ôl i'r Little Dutch Girl exterior na, ma' na fywch yn does. Paid o pasio dy had ymlaen, Dol, please. Yr ap ola yn y rownd yma. Ti'n gwybod beth swn I wedi licio gael pen oedden ni yn fengach yn mynd allan, ffrindiau, ond hefyd, swn i'n licio cael pen oedden ni yn fengach wan, cyn brodi a ballu. Da chi wedi gweld am beer goggles, do? Lle mae pobl yn mynd I newid I edrychiad fel mae rhywun yn yfad fwy. Bys gen ti app, reit, ti'n sganio gwyneb nhw fel ddechrau, ti'n mynd at Dolmei wan, a mynd, fel de, a ddyn ti'n mynd, iawn, a dydyn ti'n meddwl, reit, faint ti'n meddwl ti'n mynd I yfad hynno? 10 peint. A dyma'n photoshop o gwyneb Dolmei I ddangos fel fydd o ar ôl 10 peint. A wedyn ti'n neud penderfyniad os ti werth siarad o fyny beidio. A lle ddech chi'n ar ôl 10 peint, del, ti'n fo?